Seh man bandu kam kerina Saitun, i bas paksa enda jumpa ka kita mulihi lako banci mempersiapken dirita ikut ka kita ngelakoken PA Saitun i bas minggu enda. Tambah semangat, tambah gegeh, ras salam sehat man bandu kam kerina. Mari sipindo gegeh lebe man Tuhan gelah ilayasina perukurenta, gelah jore pusuhta i bas kita ngorati Kata Dibata. Ertoto kita. Bujur Bapa, i bas lias ras keleng atendu si nemani kami. Ibenaken kami menda erbelas erpalasken kebenaren katandu. Ajari kami, Tuhan. Pengasup kami nuriken kebenaren katandu e si jadi ulu gegeh, ras meriah dingen malem ate kami i bas ngikutken Kam. Sempurnaken enda kerina i bas lias atendu si nemani kami. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Mari sioge Kata Dibata sebagai renungen i bas kita ngikuti PA Saitun i bas minggu enda. E me erpalasken kitab Matius pasal 21, ibenaken ayat 28 seh ku bas ayat 32. Kata enda iogeken kami man banta, bagenda katana. Perumpaman kerna dua kalak anak. Tapi kuga pengakapndu kerna si enda? Lit me sekalak perbapan anakna dua kalak dilaki. Nina man anakna sintua, "O anakku, to erdahin kam sekali enda i kebun anggur." Erjabap anakna e, "Banci, Bapa." Tapi la idalankenna. Jenari ikatakenna ka man anakna si nguda si ikatakenna man anakna sintua ndai. Ngaloi anakna si nguda e, "Aku lang." Tapi dungna erkadiola ia, e maka lawes ia erdahin ku kebun anggur e. Si apai dage i bas si dua kalak enda nehken sura-sura bapana? Erjabap kalak e, "Anak si nguda." E maka nina Jesus man bana, "Leben nge pemungut cukai ras diberu si erdahin erlua-lua bengket Kinirajan Dibata asangken kam. Sebab kerehen Johanes Peridiken nuduhken man bandu dalan kegeluhen si ituduhken Dibata, janah la kam tek. Tapi pengalo cuke ras diberu-diberu si pendahinna erlua-lua e tek. Janah aminna enggo pe idahndu si e, lalap la erkusur ukurndu, dingen lalap kam la tek man Tuhan." Cibarendang Kata Dibata si jadi pengogenta i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda. Janah sebagai tema si ipeseh man banta, e me kap ketuahen kalak si megiken ras ngelakoken Kata Dibata. Salam sehat, tetap semangat man bandu kam kerina Saitun kekelengen kami i bas Tuhan. Minggu enda gelahna ipejore Tuhan tole perukurenta ras kegeluhenta. Mari sibukaken perukurenta lako banci iisi Dibata salu kuasaNa si nemani kita. Semangatta tetap lit, ula lit la semangat, gelah arah semangat e pe tetap teridah. Sebab arah semangat si lit i bas kita e pe nurikenca i bas kegeluhenta, i bas kecibal kegeluhenta, i bas masa-masa, i bas paksa-paksa kegeluhen si mentasi kita. Dibata tetap erdahin, mpengasup kita ndalani kegeluhenta. E maka i bas minggu enda, i bas kita ngelakoken PA Saitun, sada hal lebe Yesus selalu mengkritik kalak si kegeluhenna pekulah-kulah. Yesus la kel atena ngena kegeluhen kalak si pekulah-kulah, seolah-olah ia tek, tapi perlagu langkahna bagi kalak la erkiniteken. Bahkan Yesus mengkritik kegeluhen kalak, uga maka kegeluhen kalak e kiniteken si lit i bas ia la terjeng iutaraken ntah pe ituriken, diucapkan dari kata-kata, tapi kiniteken man Dibata ituntut Yesus i jenda terbukti dari perbahanen nggeluh. E maka si menjadi bahan PA Saitunta i bas minggu enda, kritikan Yesus kepada guru-guru si meteh surat. Si kin enda pendahinna e akapna enggo sada jaminen, bahwa ia memperoleh keselamatan. Bage ka pe i jenda Yesus mbereken sada kritikan dan penjelasan yang sangat jelas kerna status kegeluhen bangsa Israel. Statusna sebagai bangsa pilihan membuat bangsa ini bangga atas kehidupan yang mereka miliki. Wajar nge me bage, kita pe adina pilihen kita bas si mehuli e, pasti kita bangga. Ras kebanggaanta enda, mempertahankan status pilihan itu tidak gampang dan tidak semena-mena uga kita ngelakoken kegeluhenta. Tapi status pilihen e nandangi bangsa Israel ibereken Dibata sada tanggung jawab si harus ilakoken bangsa enda, emkapen uga bangsa enda nggit megiken kai si ipeseh Dibata ras nggit ndalanken undang-undang Dibata i bas kegeluhenna. Bangsa pilihan Tuhan harus tetap berjalan dalam koridor aturen ras uga Dibata ngaturken kegeluhen bangsa enda. Bangsa pilihen Dibata la banci melenceng, la banci keluar dari rel bagi si enggo iaturken Tuhan i bas kegeluhenna. Jadi ikataken bangsa pilihen Dibata i jenda, kebanggaan bangsa Israel, ula sempat kebanggaan e mpeturah kesombongan, mpeturah jiwa-jiwa kiniganjangen rukur, mpeturah sikap si la ngergaken Dibata i bas kegeluhenna ras si debanna. Jadi status bangsa pilihan ini, hargailah status itu dengan setia mendengar dan jadi pelaku firman yang hidup. E si tuhuna sura-sura Dibata. E makana adi siidah kerna perdalanen, status bangsa Israel sebagai bangsa pilihan, status itu ternyata tidak jadi jaminen lako ndatken keselamaten. Amin pe bangsa enda statusna bangsa pilihen, tapi bangsa enda ketika mereka tidak setia di hadapan Tuhan, mereka mendapatkan murka dari Allah. Jadi labo jaminen, adi enggo aku kalak Kristen pasti selamat ningen adi labo lakoken kai si isura-suraken Tuhan bas kegeluhenta, statusta kalak Kristen e labo jaminen man banta si peroleh keselamaten. Tapi si erbahanca kita selamat adalah bagaimana kita menjadi pengikut-pengikut kai si iarapken Tuhan i bas kegeluhenta. Enda me si iajarken Yesus arah perumpamaan enda. Inilah yang dikritik oleh Yesus dari perumpamaan yang Dia berikan kepada bangsa Israel, khususna man guru-guru si meteh surat, man guru-guru si akapna bujur bana, man guru-guru si mencerminkan kehidupan sombong rohani i bas ia ndalani kegeluhenna. Jadi arah kritiken Yesus e, arah perumpamaan Yesus e, bagaimana Yesus menjelaskan sebuah status bangsa pilihan, ras uga ka Ia menjelaskan posisi orang yang melakukan dan mendengarkan kerina kehendak Dibata i bas geluhna. Jadi i bas paksa enda, sada perenungen si mbages si harus sirenungken i bas kita ngikuti PA Saitun i bas minggu enda, emkapen. Kai kin si tuhuna si ituntut Dibata man banta, gelah roh keselamatan itu kita terima dan kita miliki dari anugerah yang diberikan oleh Tuhan man banta? Sada lebe i jenda emkapen, uga Dibata sangat suka ras ngena kel ate Dibata man kalak si nggit megiken ras alu ukur si ersuruh nggit ngelakoken kata Dibata i bas kegeluhenna. Endam si ipersingeti arah temanta. Orang akan memperoleh keselamatan ketika dia mau mendengar dan melakukan firman Tuhan i bas kegeluhenna. Adi hanya mendengar, belum tentu dapat melakukan. Tapi apa yang dia dengar, ilakokenna i bas kegeluhenna. Ngelakoken kai si isura-suraken Dibata e, labo hal yang gampang bisa kita lakukan begitu-begitu saja. Sampati Dibata pe kita guna ngelakoken kai si isurakenNa e, banci la kita ngasup erkiteken la kin sibegiken ras la alu pusuh si ersuruh kita ngelakoken kai si isura-suraken Tuhan. E maka sada hal melalui perumpamaan enda, uga sekalak bapa dua anakna, anak sintua, ketika bapa ndai nuruh ia erdahin i bas kebun anggur, "Ue," nina, tapi la lakokenna. Ras anak si nguda ketika isuruh bapana erdahin i bas peken anggur, "Lang," nina, tapi ilakokenna. Arti dari sebuah perumpamaan enda ituriken Yesus man kerina guru-guru agama kalak Jahudi bas paksa enda. Yang dituntut Yesus di sini adalah sebuah pertobatan. Uga kalak si ersalah bagi pemungut cukai ras diberu si erdahina erlua-lua, dia bertobat, erkadiola ia i bas salah dosana. Ketika Yohanes Peridiken erberita kerna Kerajaan Sorga, tek ia ras tadingkenna kerina perbahanen si la payo. Ketika Kata Dibata ibereken ras igaungken ku bas kegeluhenna, tek ia nandangi berita si ipeseh e, ras bertobat ia. Inilah yang Tuhan harapkan dari kehidupan kita. Labo enda kita hanya jadi pendengar si ue-ue, tapi la silakoken. "Aku percaya," ninta, tapi la teridah i bas kegeluhenta sebagai orang percaya. Kai si ituntut Dibata i bas kegeluhenta? Uga makana kita kerina enda i bas kegeluhenta, Kata Dibata si ibegiken kita e sidalanken i bas kegeluhenta. Enda me sura-sura Dibata si ipeseh man banta arah PA Saitunta enda, gelah kerina kam Saitun kekelengen kami, nggit kam megiken ras ngelakoken kai si isuruh Dibata i bas kegeluhenta. Kita dituntut sabar, kita dituntut ngalemi, kita dituntut lako banci tutus nehken kekelengen ras pe jadi pelaku-pelaku kekelengen, ras si debanna melala kal enda isuruh Tuhan i bas kegeluhenta. Uga kita makeken kai si isuruh Dibata e? Erkite-kiteken enda kengasupen ras gegehta mungkin lanai lit. Lanai bo aku ngasup, megiken e pe lanai bo aku ngasup. E maka bagenda-bagenda me kegeluhen, e la semangat kalak si erkiniteken. Semangat kalak si erkiniteken adalah ketika ia sadar i bas kegeluhenna. Bagi si iarapken Yesus, kerina kita memiliki kekurangan dan dosa. Ula sempat kekurangan dan dosa si ibahan kita e menjadikan kita tidak terbuka peluang untuk bertobat. Tapi nina Yesus, amin pe kalak melala dosana, melala enda kekurangenna, tapi ketika dia bertobat, pintu keselamatan akan terbuka bagi dia. Kalak si nggeluh i bas doni enda, siakapna bujur kal bana, siakapna payo kal kegeluhenna. Enda me si ikritik Yesus. Tidak ada manusia yang sempurna hidup di dunia ini. Kerina kita erdosa, kerina kita memiliki kekurangan. Tapi Tuhan ajarkan kepada kita, dalankenlah Kata Dibata e. Kalak si ndalanken Kata Dibata, labo ia pebujur-bujur bana bagi guru-guru si meteh surat ndai, tapi dia mau mengampuni dan melakukan kehendak Bapa di sorga, dan melakukan segala apa yang Tuhan firmankan bagi dia, dan dia selalu mau mendengar arahan Dibata i bas kegeluhenna, tapi labo arahen pusuhna, arahen Dibata si ngaturken kegeluhenna. Bagem Kata Dibata si menjadi renungenta, janah lit dua si menjadi diskusinta i bas minggu enda. Sada, megiken Kata Dibata la teridah i bas geluh si tep-tep wari, engkai maka jadi bage? Enda erkite-kiteken kurang kinitekenta man Dibata. Adi tek kita man Dibata, selalu apa yang kita dengar itu mesikel kita ngelakokensa. Tapi adina sibegi ngenca la silakoken, kita nge siakap si payona ras si hebatna, labo Dibata si hebat ras si payo. Jadi sibegiken la silakoken, enda labo teridah kegeluhen kalak si erkiniteken. Kalak si erkiniteken man Dibata mesikel rusur megiken ras ndalanken kai si ibegikenna. Nomor dua, i bas geluh kalak Kristen, Saitun teridah Kata Dibata. Turiken kuga geluh si bage. Kegeluhen si bage me kegeluhen kalak si ndalanken ras patuh, ras nggit megiken, ras nggit ikritik, ras nggit itegor Dibata i bas kekurangenna, ras nggit megiken ras patuh ia i bas makeken kai si ibegikenna kerna sura-sura Dibata i bas kegeluhenna. Bagem teridah i bas kegeluhenta, kerina kam Saitun, bage pe kita kerina anak-anak Dibata. Selamat mengikuti PA Saitun i bas minggu enda, Tuhan Dibata si masu-masu kerina kegeluhenta ras kita ertoto. Pasu-pasu Kata Dibata si jadi renungen ras gelemen man kami, gelah kami ngasup Tuhan ngikutken ras megiken sura-suraNdu i bas kegeluhen kami. Enda me pertoton ras pengarapen kami, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin.